Nagre-ring. Dumudawat yan. Ba! Abisin. Ba! Bigyan. Ba! Gutom ka na ba? Alika na ba? Come here. Your milk is ready. Dagtan. Your milk is ready. Yalla. Let's go. Drink halip. Alalalala. Nandiyan na yung halip. Andyan na yung halip. Dito. Andyan na yung halip. Paikot. Sige. Dance muna. Sige. Dance muna. Sige. Yan na. Dance muna. Dance. Ikot. Sige. Ikot na. Ikot. Dede. Ikot. Dito na. Ikot. Pagurin ko muna siya. Mapagod muna bago magdede. Kasi nasanay na eh. Ikot. Dance. Alala. Nina. Yan na kan kaya kasi. Kawawa naman. Nagutom na. Ala. Diyos ko ni ala. Gutom. Kasi busy ni Lola. Nagipispanan. Agpakanti manok. Namadik na sango ni Baba kon. Ora nga makaturong ni Lola. Basta mapadidi ni Baba ne. Imanan ni. Uratan. Nawanin. Awanin. Pati kukunat perdin. Nagngisi ta. Naipit ta rito. Di naman turat ko ni. Berme. Nagadong. Wanan. Talagang ano na yan. Hardworking na yan. Nagbit na nga ibusan. Kita niya eh. Bilis maubos. Oh. Manok, alis ka dyan. Huwag mo agawan si kambing. Uy, manok, huwag mo agawan si kambing. Huwag ka kasing nakaganyan tayo ka lang. Ay, ako. Hindi ka pa. Nakapalib ka mo. Nakaparinto mong kagasla kamel. Kaskala kamel. Ang anak ti kamel na to. Nagtakil. Ang ba makabulan na to. Nagtakilan. Wala pang isang buwan to. Magti 3 weeks pa lang. Madinap. Naspak. Alamon. Thank you. Awana na ibusaw. Ala, kurang. Timplatan tulit damdaman. Napandog ni Lola. Wait. Kina. Bye-bye. Ganun. Makurang pa eh. Dance rin. Tigit.